Bw'ense Rachel Ruto nigo amwariganirie Princess Lala Ama bw'ense ya Morocco ime y'ense ya Kenya ase etaro yaye y'amatuko atato. Ase etaro yaye Asma nigo rituko ria ankio arachie goikerana ase nyagitari enene ya Kenyatta ase arabeke esegi y'ogwancherana erio goting'ia obokoreri ase esecta y'obochenu. Aya amaiga y'okobwatuka chimachine chia Cochlear implant echiairire chimilioni emia eyemo na emerongo ebere, eyabwatukwa na Mama Rachel Ruto ewiki yaeta inse y'omoroberio o Voice of Children goetera ewizara y'obochenu. Cochlear. Eh!